mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na hapon, tama yung Philippine Atmospheric, Geophysical, Astronomical Services Administration or PAG-ASA na makaka-experience kita ngunya na semana nin alingahot. Mainit dyan sa luwas. Ingat sa natabi Lunes ngunyan petsa 4 kan bulan nin Agosto. An pagrespeto bigiraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kad familia. Siring man an samuyang paglaom na sana po. Yaon kamo sa marhay na sitwasyon, may resulta na ang maghapon niya tong pagpagal, pagtrabaho, paghinguha, sakripisyo, diskarte asin iba pa. Sa paagi yan kan padagos niya tong panarig sa satong mahal na kaguran ng Hesukristo, ian pagpapasalamat sa iya. Programa ng Bicol Target nagalaom na yaon mo po kamo dyan. Nagdiretso man so nagkapera gayod na nag-arantabay pati naan sa muya na imbitasyon man na mag-iriba-iba kita sundo alas 5 mantang nagpipreparar gayod kamo kan pamanggihan or nagmimerienda. Happy birthday palantabi sa pag-iriba minigdi sa admin si Madam Muriel Barbazena Nunez. Mayi, Madam Mariel, happy birthday tabi sa imo. Belated happy birthday man palan sa barkada niya to diyan sa San Andres, Catanduanes. Si Sir Kadog San Roque. Sa agata igrita yan, sorry Sir Kadog, day ko na bati ka subagong aga duman sa tingog kan banwaan. Birthday kay ni kan Sabado, niya ko, sige, igrita ka na sa na Monday, nalingawan ko man kasuba ko tabi, kaya sa aga otron ta, Sir Kadog, maray na hapon tabi sa imo, belated happy birthday. Siyempre, sa samuyang pag-iribadigdi kay Madam Mariel Barbazena Nunez. Happy birthday, Mamayi, Inda daw tabi lamang kung nayaon man so nagdadarangog sa tuya sa Legazpi. O siyempre si Amigong King. Thank you so much for being there, Amigong King sa Gabos. Halos na programa kan DCGB agaman o hapon. Diyan sa Bangkerohan, regards sa imo asin sa familia. Buda may tagadarga kitang paraan tabay si Sir Diazon Gomez Puyo de Segundo, El Haciendero, negosyante par excellence. Kung ano man ang pwedeng itulak ni Sir Jason, yaon ititulak niya. May leche flan, igwang prutas, maski ano-ano, basta legal tabi Sir Jason. Maray na hapon tabi sa imo. Siyempre kasarabay-sabay ang Mega Force Patrol bahatod po ning istorya. Lado lokal hali dyan sa indang mga area of responsibility. Si Sir Jerry Bailon. Diyos marhay na agaman tabi. Kaya Diyos marhay na hapon. Papa Jer Bailon.
Diyan sa Daraga. With kumparing Jimmy ang samuyang chief reporter, Pading Alar Mario, Pading Jomar Bien, and siyempre si Joshua Bino, Angel Mustaza, and Karen Nicole Ala. Sa Manibela ang samuyang piloto. Sa Mobil si Henry Mata, ang samuyang mata sa kalsada. Papa Jer Bailon, buenas tardes. Diyan sa Daraga, sa may Bagong Harong. Sa Master Control, ang nagsusuperbisar ngunyan dyan, sino bang kasama natin? Andyan si Casey Tanay, si Jerome Nico Martinez, si Casey sa radio, sa AM Radio Region Wide. And then sa IT, si Jerome Nico Martinez. Isa'y ka-partner nindo, si Chief Tech Ramir ba? O si Pading Nald o si June? Na naaday ko nahihiling ang yaon dyan. Siyempre, sa newsroom, si Madam Shia Leron, si Jen Matthew Balyaran, as in si Nicole Ann Gloriane with Jimos Barrios. Ang gabos na yan sa supervision po ni News Director Mardela. Ako man sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Maray na hapon. Istorya kita tulos dyan sa luwas. Nasa linya naka-ready. Okay ba ang koneksyones natin? Hali dyan sa kay kumpadreng Al Armario. Initial na bungkaras ka na informasyon isihunta daw. Bit-bit iyan ni Pading Al Armario. DZGB On The Spot Report. Yan. Al Armario On The Spot Report. Siyempre si Frumencio Bernal IV. Nakaantabay siya. Marahin hapon tabi Sir Frumencio. Diyan sa imong lugar. Al Armario On The Spot Report. Kumpadring Al, anong nangyayari ngunyan marahay na hapon? Salamat, paday maray na hapon. Nagiging kulog payuman kan Task Force Kalinigan asin kaayusan sa Kanligaspi ang mga tambak na baybay asin graba sa gilid kan Tinampo na kung minsan kagibuhan man kan ibang kontraktor o kaya tagsadirin building o harong na pigpapagibo. Sa pahayag ni Andy Marvilla, kamayo kan Task Force, na lalong ngunyan arani na naman ang mga bulan ni Taguran, iyo minsan ang minaperwisyo sa mga line na kanal na namabara kan iaranod na baybay graba. Saro pa talagang nagkakaperwisyo man sa mga pedestrian, sharing man mga motorista sa gilid kan Tinampo. Base sa Building Code of the Philippines, Republic Act 1096, parte ni sa kondisyon sa pagkuhanin building permit and safety kan nagabos mientras ongoing ang mga patrabaho. Eksperyensya kan Task Force ang siring kaning problema sa Tinampo, lalo digdi sa urban areas kan Legazpi. Kaya nangangapudan si Marvelia ni kooperasyon sa mga kontraktor o may sadirin mga pigapagiribong harong o building para sa safety kan gabos asin iwas perwisyo sa mga nakayaw sa palibot o sa environment. Kaya ayaw na sendang pangapudan in kooperasyon, lalong-lalo na sa mga responsable sa pagtarambaka ni minsanin baybay graba dyan sa mga gilid kan
tinampo. Bata yan baga kumpadre ngal na baybay, maitom, pagbanggi, pag nakamotorsiklo ka o ano man na behikulo, kung ang baybay nakaokupar na kan haros 1/4 kan tinampo, nako, pwedeng masangsang ka dyan o tumuwal ka na sa nang bigla. Taday mo nahihiling nin maray, ta itong baga iyan. Totoo yan Oho. dapat dahil kung wala man ki warning sign, Iyo. ay talagang mapapasubo ka kung medyo dahil mo kabisado ang lugar. Maski nga sa mga hararayong barangay pa iyo man yan na nagiging problema. Tapos siyempre buwelo ka sa pagpadalagan, ito palan, igwa kinakatambak na baybay graba dyan sa gilid kan tinampo. Yan, ay sasangsangun mo na sana ito iparayo kimahal na Diyos. Saka ang concern nga ni talaga ni si Randy na kunarog kaning mga tagurana, iyan talaga iarano diyan, napipirwisyo ang mga line canal, plus mga pedestrian and motorista na napapagi kung sa na lugar. Kaya yun yan ang pangapunan man kan task force na sana ayuson man kan mga responsable kayo ni. Roger, to that, sige. Yan pa na yan ang informasyon, digdig iraray sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre ngal sa istorya hali man dyan sa palibot, Alarmario on the spot report. Iyan tabi ang initial na bungkaras kan istorya hali dyan sa luwas. In fact, igwanin existidong ordinansa kaiyan ang provincial government of Albay dyan sa traffic safety code akan kunyan kan probinsya. Inda ko sa natabi kung efektibo pa ito. And siyempre sakop kaan yung Legazpi being a chartered city. Yan, haputong ko daw si kunyan, si ansa to yung chief kan apse mo si kunyan si Manong Rick tabi na Mendoza kun buda may mga i-follow up daw kita diyan sa kunyan sa ining istorya diyan sa apse mo kun baga igwanin mga mayor kambyada diyan haputon ta si Manong Rick na Mendoza ining manungod diyan sa concernaan kan mga nakatambak na construction materials urog na ining baybay na nakaokupar na kan mga tinampos digdi sa palibot. O nagre-ring baka kung may meeting o busy sa apse mo dyan si Sir Rick Mendoza at si Sir Rick baka may meeting. Sir Rick, maray na hapon. Ay, good afternoon, Manong Pio. Opo, Sir Rick, nasa meeting katabi. Nagbalik pa lang, nagbalik. Sige po. May pwede katabing on air, Manong Rick, tabi, sir? Ayo, manamad sa... Oho. Kuan kaya ini, katatapos pa lang kang report ni kumpadring Alarmario, quoted duman si Sir Andy Marbella, yung Task Force Kalinigan Bagakan Legazpi, manungod ini sa concern na iyan bagang mga construction materials, lalo na ining baybay buda, graba, na nakatambak sa mga tinampos. It poses clear danger, tabi. I-on air ta ka na, tabi, Sir Rick, Sige, dabi. mga tugang si Sir Rick Mendoza, kaulay ta nangon yan. In connection ini sa report ni Padingal na yan mga baybay na ang ibang mga nagpapakonstruhir, man na klaseng construction, nakatambak sa nasa gilid kan tinampo, occupying almost 1/3 or 1/4 na kan tinampo. It poses clear and present danger. Narumduman ko, igwa baga kaaning provision yata sa traffic safety code kan Albay? Igwa po. Opo, igwa tabi. O sakop pa kayan ang Legazpi siyempre. Tabi, Sir Rick? Iyo tabi, Manong Pio, bilog na Albay sa kayan. Kasabay ng Legazpi City tabi. Okay, so kumusta sa tuyang enforcement kaiyan, tabi? Dakol man ang gadnaan, igwa kaanin mga nangyari, lalo na pagbanggi, dahil mo mahihiling, sa sangsang masalpo ka na sa naduman, papaano ang kontak kayan? Enforcement giraray tabi, Sir Rick? Iyo, sa enforcement kayan Manong Pio, medyo nagkuha kita, day masyado kita naka-enforce dyan. Aram mo man sa nanasu, tabaga, ang struktura kan sa tuyang traffic management office
ang kadaklan naman mga ano pud kini job orders and then casual, tapos ang sa tuyang enforcement nakaangkla man naman sa mga police tabi. Kung mag full blast kitang enforce ka iyan, dapat may dedicated na task force para lang po diyan to think na nakulaan bagang area po kang nakulaan ng area kang Albay, but then pighalat-halat po na ma-reinforce ang sa tuyang personahe para po makatuloy-tuloy ang sa tuyang pag-enforce. Pero di ko man pigsabi na di kita nag-enforce, pag may naagihan na sa tuyang mga enforcers, pigsisita tabi yan. Gusto ko sabihin, pwedeng mamultahan itong mga establishmento na iyo ang may saliri kaya na pagtambak sa tangod kan sa indang mga building or itong mga harong na may saliri kaya na mga materials na yaon po dyan sa tinampo, sa gilid kang tinampo. Kasabay po dyan tabi itong mga business establishment like itong vulcanizing shop na pag-utilize ang gilid kang tinampo bilang parte na kansaindang shop. Mga araw po kayan. Kasabay itong may mga aggregates na yaon dyan, ongoing construction, pero ang aggregates, materials yaon sa gilid kan tinampo, nakaluwas na duman sa indang natad tabi, Manong Pio, bawal na bawal po yan tabi. Opo. So, kargados informasyon tabi Sir Rick na primero, daiman kamo nagsuspender kan operasyon enforcement, kaya lang iabot ngunyan kan mga tao gabos-gabosta, yung mga casuals and job orders nindo medyo naafektaran man kaining salida posisyon digdi sa Capitol. Iyo po tabi Manong Pio, nagpapakita, nag-adjust, and then kumbaga man tutuyuhon tayo na iyan lang ang dadakopon, magibo kita talagang task force para po dyan, tanganing makatutok po dyan, kumbaga iyo lang yan ang reparawon tabi sa palibot. Opo. Ano ang penalidad kung igwaning first, second, and third offense? May penalidad po iyan na mga, kundi ako nasa 750 pataas tabi. Depende kung kasaring ka na dako, promero, pangadwa o pangtulo na tabi. Yan. And then, obligado ka po pag nadakop ka dyan mismo, dapat halion mo yan duman sa sa nabubugtakan na nakakakausa ki obstruction or pwedeng magkausa ng aksidente. Dapat halion tulos-tulos yan. Ura-urada, Ompo tabi, either hahalion katong namultahan na nagbugtak kayan dyan or kukumpiskahon kang mga enforcers tabi. Iyo kung igwaning darang nagkakanigong behikulo man na kakargahan itong mga enforcers. Iyo tabi, Manong Pio. Sa irarom yan kan traffic safety code kan Albay? Iyo po tabi Manong Pio. Dahil ko lang marom naman sa exact na artikulo naman sa traffic code. But yaon po yan sa tuyang traffic safety code tabi. It forms as an obstruction at the same time will cause danger to the riding public also po tabi. I'm just wondering, paano ining mga construction para sa mga public infra na may mga nakakontrata na ang mga tambak man kan sa indang baybay, graba, bateris, yaon mismo sa tinampo, go ahead po? Yan po, may mga permit hali sa kanya-kanyang engineering engineering departments kang kada banwa kung sisay nakasakop ka yan. Pero pag luwas po diyan, pag may engineering permit pa Manong Pio, nag-agi duman sa engineering kang kada LGU, bot sabihon nasukol ninda yan na may maninigong warning signs or warning devices na pigkaag dyan para dai maka kausanin kung ano man na epekto duman sa mga nag-aagi. Pero kung wala po ning magkaninigong permit, sarap man po yan na violation sa giraray. Kumbaga nakabarag-barag nakabarag-barag mga materyales na pigigibo ninda or nagsubra, pero
may permit sinda hali sa engineering pero nagsubra sinda duman sa itinalaan kang engineering na ano pud kani lugar lang na dapat bugtakan. So violation man po irarayan considered. Insofar as public infra is concerned, ano? Apa. Okay. Dumang kita sa mga private na mga konstruksyon. Ngayon, nagbugtak man kami ng, kumbaga, warning device dyan. Mapopwede ba yon? Totally po, dahil po pwede. Dahil po pwede. Iba po ang treatment kang so sa public construction like itong mga proyekto kang DPWH na nag-aagi sa mga tamang ahensya and then may nag-inspection kaysa sa po dyan sa mga private na houses na pagkukonstruct o private na buildings na totally day po nila dapat gamiton ang mga streets o sidewalks na para po naman nakalaan para sa mga tao and then magbugtak man sila kayan, duman lang sa natad po ninda. So, enclosure kan sa indang paglugaring, so private property ninda. Pero, obliged man po giraya sila magbugtak warning sign duman sa luwas kang kwapo ninda. Kang luwas kan sa indang mga private property kung saan igwaning construction. Taba kami mahulugan o kung ano ang magluwas duman bigla sa may sa indang natad na pribado. Pero totally, they po sinda allowed sa public streets na magbugtak tabi ki parte kan sa indang construction o magmix lang ng semento duman sa may mismong tangod kan sa indang private property kung ito public na tinampo tabi Manong Pio. Ay, kasabay pala. So, pag-mix, klada kaya ng mga simentong iyan, bawal. Kasabay po. Bawal po yan. Dahil mo po pwedeng i-utilize ang mga spaces na sa luwas kan sa imong pribadong paglugaring. Iyo po. Okay, baka maputol mano ako ang ma-redial tabi. Ano po? Iyo tabi. O, sige di. Igilid tamo na yan. Sa rong concern, nagre-recar heavy traffic padang biga area lalo na pag agang-aga rush hour and pagkabanggi any move and action on the matter tabi coming from APSEMO? Actually po for several last week pa yan nagbugtak kita dyan ki mga tao may police and then nahali sa police mismo mangkang Legazpi City. Ang pinakadakulang problema tayo itong nagka-counterflow pag nawara na sa mga police tabi or merienda o nagkaon muna sa pulis ang paghalik ang pulis iyo man ang pag counterflow lalo na pag mga rush hour kaya may permanente po kitang pigpa-monitor dyan and then paminsan pag available sa ito yung mga civilian na enforcers pipatabang na po dyan pipadakop ta mismo itong nag-counterflow para day na po pangarugan kan mga kan mga pasaway po diyan tanganing day makakausa ning traffic tabi. At the same time, tigpaisi ta po sa mga publiko na igwang dalan na alternatibo pasiring duman sa mata ng area buyuan maluwas ka po digdi na sa may tagas kang Daraga or diretso ka po sentrong Daraga or mabalik ka sa airport area tuloy-tuloy po ang diyan ang paggamit kang mga auto as alternative route tabi Manong Pio. So any plans na pag rush hour ay talagang tutukan dahil mag-break mo na ining mga traffic personnel niya to diyan sa area an? Iyo po, may nakatutok po talaga Manong Pio dyan na pag rush hour, may naka-assign kitang either police or itong mga civilian enforcers na halik digdi po sa probinsya. Puon pa kang saro pang nakaaging simana. Igwa po dyan talagang nakatutok tabi. Actually, may mga instructions kita, may mga footages na yaon sinda dyan nag-operate sa mga oras na iyan tabi Manong Pio. Sir Rick Mendoza, thank you so much sa oras sa informasyon. Salamat tabi Manong Pio. Thank you. Thank you so much mga tugang si Sir Rick Mendoza kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Joshua, send siya at inabot tayo ng oras para mientras. Oras Pilipinas, i-ready mo lang ang linya mo Joshua. Kung maputol, redayan na lang. Oras Pilipinas, 4:31. An oras hatod sa Indokang. Blemex for kids. Mommies,
agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paniningatan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Joshua Bino on the spot report. Aber daw, okay ba yung linya ni Joshua? Joshua, marahay na hapon. Thanks for waiting. Go ahead na. Yes, good afternoon, Sir Tio. Good afternoon sa mga paratabay. Sa dagdag niya tong bareta, sa itulos na kalusot para sa concurrence kan sangguniang panlalawigan kan Albay, ang appointment sabi, Sir Tio, ni former board member Raul Rosal bilang provincial administrator kan provincial government kan Albay. Initabi, Sir Tio, matapos na ang nagkaperaman ng mga miyembros kan sanggunian panlalawigan, naghagad ni magkakanigo o kaya sufficient pang panahon para i-review ang kwalifikasyon as in appointment kay ni Raul Rosal bilang provincial administrator government. Isinalang ini, Sir Pio, para sa question and answer sa pinagtalaan na pagdidesisyon o kaya concurrence po niya na pagkahapon. Alagad dahilan ang sabi kanibang mga councilo ay ibang board members
may mga baguhan, may duwang bagong abot na miyembros ka na sanggunian na kumbaga na nga man Sir Pio ni magkakanigong panahon para i-review ang nasabi ng appointment. Si Board Member Harold Imperial Sir Pio ang inot na nagpaabot man kan sa iyang suwisyon sa paghambang kay ni Rosal niya na pagkahapon sa sanggunian. Ang pinagtaong doon ko na ni Board Member Imperial, iyo Sir Pio ang parliamentary courtesy dahil ang tasigun sa iya, alawig na panahon naman na nagserbi bilang board member si Rosal sa Sanggunian Panlalawigan at inaram na kay ni ang check and balances alaga daiman ginay tabi ni Sir Pio nakasalbar sa hapot kan iba pang mga miyembros kan na sanggunian. Ehemplo, Sir Pio, si Board Member Brian Arandia na ang sentro kan sa iyang hapot tabi Sir Pio. So, educational background ni former Board Member Rosal dahil lang sa pagatong doon ni Arandia ang basic requirement sa pagiging public administrator. Yan. Dapat ngaya ang tinapos law o kaya public administration. Iyan. Ano? Very basic. Iyan. Very basic duman sa dapat makaput nin pwesto, including ang pagiging provincial administrator. Ang tinapos ni former board member, mining engineering. So, kunyan, iyan na requisitos, nakapalaman yan sa serbisyo sibil? Iyo ang binanggit, Sir Pio, ni board member Arandia. Yan, takong iyan mananggad, nakapalaman yan sa initial minimum basic requirements, kunyan, semplang ang tinapusan duman sa posisyonan ng ngangaipo ninarog ka na requirements susog sa serbisyo sibil. Pero nanindugan man tabi, Sir Pio, si former board member Rosal, na kumbaga qualified siya naging manager naman ni Nainin sarong kumpanya, tapos nagserbi bilang city councilor and nagserbi man bilang board member. So what is na-consider iyan na contention ni Rolly Rosal over? Tig-note lang, noted lang Sir Pio sa mga ating bagyata, kumbaga yun, so magiging batihan man kan mga members kan board member sa pagburotohan. Iyo, kung tutuuson, iyan sa ng minimum basic requirement na yan, tibaad kung madipisilan na makumbinsir ni Rolling Rosal ang sanggunian panlalawigan if ever. Iyan na ipinag-raise na kunya na punto ni Kagawad ni sanggunian panlalawigan na member Brian Arandia. Duman hanging dainin na desisyon kumbaga noted lang kumbaga kan sanggunian panlalawigan su defense ni Rolling Rosal. Roger Turtabi, Sir Pio. At ang hapot na yan, bagay na kumbaga sinigundahan man ni board member Attorney Melissa Abadesa. And sigun kay board member Abadesa, paano nga makasiguro na miyembros ka na sanggunian panlalawigan ka na pagiging neutral ni former board member Rolly Rosal sa pagsabi na bako sa nangaya alter ego kan gobernador kundi bilang tugang igoning ko niya nin relation by blood and ang naging simbagman kay ni Sir Pio ni former board member Rolly Rosal pinag-asigurar niya na neutral siya sa gabos na bagay tabi Sir Pio maging sa mga iba pang empleyado ka na provincial government and duman pa tinapot ni board member Abadesa kung ano ang relasyon kan dapat ko na baga public administration na kaya law tapos duman man sa tinapusan niyang mining engineering. Ang pagkataong doon sa giraray ni former board member Rosal
so halawig na panahon niyang pagserbi bilang laging city councilor kan Legazpi and naging miyembro man kan sanggunian panlalawigan sa laog man ng 9 na taon. But there is no direct answer duman sa question na ipinag-post ni Attorney Kinatawan Abadesa. Kaya actually Sir Pio, after kay ito na question and answer, nagkaigwanin halipot na kumbaga caucus, nag-request nin recess, 5-minute recess, nag-oron of record so mga miyembros ka na sangguniang panlalawigan and pag-resume ang nagduman sa mikropono is si board member Attorney Sheena Onrubia and sigud sa na pagka-orayan man sa naging halipot na pag-meeting na may nagkatirang miyembros ka na sanggunian ang nagagad din kumbaga sufficient pang panahon para i-review ining appointment ni former board member Rolly Rosal bago magkaigwanin concurrence bilang appointed provincial administrator. Yun. At magabat itong kunyan magabat ito mananggad na dapat na i-hurdle ni dating board member Rolly Rosal itong mga minimum basic requirements. Yan. And kung tutuuson, di man mapupwede siguro na parliamentary courtesy because the position imposed by law ang minimum requirements and daday man naunang bitan ng parliamentary courtesy. Pero kumbaga sabi nga diba Sir Felix, di magadepende na sa kung ano ang maging desisyon kung siyempre kung i-consider sa mga pananindugan man ni former board member Rolly Rosal Tabi Sir Pio. Kaya ang kaya kayo ang sistema within 15 days dapat mag-activar sa mga members ka na sanggunian pag na-receive na so kumbaga letter of appointment. Kaya baka next week magkaigwana ni na kumbaga magkakanigo talaga o kaya formal na desisyon kung i-confirm ninda o daing ang appointment ni former board member Rolly Rosal bilang administrator kan probinsya. Okay, pasensya muna Tabi Joshua na diretso pa ang kunyan diyan sangguniang palalawigan na session. Anon pagkakaiba ka ini? Suduman sa kay Wally na magdato iyo man so nangyari pero parang iginilid na dahil na pinag-reappoint yata ni Governor Noel taigwa na ba ganing engkargadong PIO si Sir na Gonzales si Marty yan Sir Marty ngunyan ining ki former board member Rolly ang taramon kan sanggunian takon daiyan na konkur niya naduwahan na so appointment na pinagsumiter ni Governor Noel. Akong daya ko Sir pinasasala sa kuyang interpretation, ang pinagkaiba kay ni so kay Provincial Information Officer ko na si Sir Walter Magdato, ito disapprove talaga. Ini man tabi Sir Pio, kumbaga hanging lang, wala pa ki desisyon, expect pa ni maaaraman, susunod naman ang desisyon. Tanaghagad lang ning panahon, so sanggunian na magkaigwanin ample time pa for further scrutiny, review itong mga miyembros kan Junta Provincial. Bako araw ketong kay Sir Wally na nagkaigwa na talaga ng burutuhan. Nagkaigwa ng burutuhan duman. Tama, may closure na ito. Not unless na i-reappoint. Iday naman baga pig-reappoint ni Governor Noel. Iniday man na ng closure pa. Sige. Day pa. Hanging lang sa decision tabi Sir Pio. Nagagat lang kay sufficient yung panahon para i-review giraray. Roger to that. Kopya. So yan tabi Sir Pio nakapalaman sa ongoing tangon yan na session regular kan sanggunian na panlalawigan sa kuyang kumbaga bago man na assignment. Just Patino, DCGP. Salamat Joshua sa istorya. Hali dyan sa sanggunian panlalawigan. Kung talagang tutuuson, grabe ang dapat na ihinguhaman ni former board member Rolly Rosal to convince ining sangguniang panlalawigan na makonkor siya taking in consideration itong mga legal impediments na dapat na ma-comply kaya bako nga ning requirements na magiging impediment kung dain niya ma-meet minimum requirements not unless na mag-soften
sustans kan sangguniang palalawigan and stick to the rules inda duman sa minimum basic requirements na educational qualification calls for this tanganing makaputan mo ang araw ka na puwesto. So aabangan ta yan kung sa mga masunod na sesyon kan sangguniang palalawigan makumbinsir ang Hunta Provincial asin makongkor si former board member Rolly Rosal. Jimmy Nasalita on the spot report. Chief Jimmy Compadre, what's happening? Good afternoon. Si Pading Jomar, mali yung kuwan ko, pindot si Pading Jomar. Sorry, Pading Jomar. Joshua Bino. Mali na naman, mali. Bakit ganon? Bakit ganon yung laban? Si Pading Jomar. Jomar Ben on the spot. Yan, nadali na. Pag maliwanag talaga, dipisil pa minsan ilaog. Pag madiklong pa minsan madali. Ano Pading Jomar, kumbinsido ka kaiyan? Iyo pa de, pero yung pading mga style na pangapindot mo, normal na sa nagkakaedad. Walang hiya ka, up there ka. Demonyo ka. Iyo na pa de, expect more maling pindot. Loko-loko ka, marita na. Pade, sa wakas, ini sure bull na ng God. Yes. Makalihis ang alawig ng panahon, primero, Enero kutana, naging Marso, naging Hulyo, Agosto, petsa 5 maaga. Yan. Ma-operate na ng God. So, class AA na slaughterhouse Ayan. sa Ciudad Cantabaco. Very good. Ini ang kinumpirmar ko niyan sa DCGB News ni Dr. Kim Romero, ang City Veterinarian. Matapos na maayos na ang gabos na mga technical na problema na inagihan kay ining class Double A na slaughterhouse. Sigun kay Romero na sa wakas iyon na ng God ay nasindang nahiling na problema pa. Yan. Maski kan mga enot bagang aldaw, pinag-testing na ini Yes. na automated na pagbubunukan ng mga urig, Baka. karabaw, kanding, Oh, gabos-gabos na sana, puwera manok, puwera poultry. Digdi sa magayununon na slaughterhouse kan Ciudad Cantabaco, ang naging problema kay ni Pade, primero, baga sa mga kang inot, sa mga klasifikasyon na kinakaipuan, mga dokumentos, mga teknikalidad, manungod sa pagdeklarar na Class AA ini, kaya day naalalawo sa mga pag-operate kayo ni. Ang pinaka-ultimo, sa kuryente. By the way, kung nasa sala, if my memory serves me well, iyon yaon nga ni kamo dyan ni now Congressman Crisel kan pinag-ribbon cutting dyan. Roger Ronda, yun, yan sa San Carlos, Barangay San Carlos, kung saan pa di, ang pagbuno di kang urig, Yes. big demonstrate baga. Yes. Oo. Ali sa luwas mismo kang edipisyo, may garulusutan sana iyan Yan. na iaalaw mo duman so urig palaog, maagi siya duman sa very narrow na agihan, pagkabot niya duman sa puro, kukuryentehon. Yun na. Maagi na siya duman sa walk of death. Oo. Pagkakuryente sa iya, papaligido na siya duman, naghahalat na so magadan talaga na sa iya, so matusok sa liog. Yes. Pagkatusok sa liog, maikot na siya duman, iuhulog na siya duman sa nagkalagkagan ng tubig. After a few minutes, na duman sa tubig, iaangat siya, hakbuton siya duman, puro makina na pa din eh. Papaikoton siya duman sa shredder, hanggang mahali sa mga balukag. Balukag. Tapos hakbuton siya, dadaraw siya duman sa naghahalat na sumasimot kan balukag. Yan. Sisimot na manumano. Then, isasabit. Yes. Bubuhangon. Yes. Pagkahalikan laman loob,
Oto na, ipig Yeah. dalaga na siya duman. Pasiring tulos duman sa kiluhan. Yes. Pagkakilo, diretso na sa luwas. Kung sa'yo nagalat na sulunadan ka, nagpabuno. Less human touch, less human touch. Yan. Less human touch, dahil yan nagdoon sa salong, puro sana sa itaas, tapos paripyo makaskason, Yes. in a few minutes, tapos sa pagbuno. Yun yan, sumang naka-atraso, requisitos administratibo, mga kung ano-anong papeles, dokumentos. Ito sa primero. Primero, oho. Ikaduha sa kuryente na. Ini pa lang pa din piyo. Di kaya kang kuryente hali sa ko. Ay, sus, ko kay pon voltaheng sustainable. 3-phase, hali mismo sa NGCP, ang linyang kinabit. Kung direkta sa linya ka ng GCP. Primero, kinabit sa ko. Dahil kinaya, lalo pa sige ang brownout. Ayun. Dahil nang gano'n niya, dahil nang brownout takaw sa kang aliko. Ayun. Oh. Nag-provide nin tulong transformer sa LGU Tobacco. Then, ipinakabit ini, duban mismo sa linya kang National Grid, Yes. Power Corporation, mag-brownout ang aliko. Dahil yan, sako. Buhay. Dito ang kiraresinda. Buhay ang kuryente duman. Yan. Very good. At siya na alas 12 ang pagkambanggi, sigun kay Dr. Kim Romero, maarabot na sa mga empleyado, Iyan. magkakaigo ki orientation. Pag Oho. alauna, fight na ang operasyon. Iyan. Puro nung ana Very good. sa Class Doubling Slaughterhouse, kan Ciudad, kan Tabaco. Pwede mo yan mabideyo. Alauna ni matanga. So, primero dyan ng mga operasyones. Oh. Dagit ka sa ko pa de. Haloy na. Lako-lako ka. Ngay dagit ka sa kuya pa ka. Actually, pati, supag ano ba ka? Supag Ribbon cutting. Demo, supag demo, may video ako kung paano. Yes, yes. Kaya alam, take down ko, may mga nag-comment na nahirak sa uri. Iyo kahirak man talaga. Iyon so purpose ko kay ito na kung katanganing ikaw ang ibas kagiraray. Ayaw ka mong kipumuhan. Narin ka pa di maagi di sa tabako. Katanduan na. So, may abangan lamang ako. Lako-lako ka. Take down ko ito pa din. Yan. Iyo. Basta naman ako ito mag-edit kan video. I-take down ko na lang sa satuyang page. Siyempre, putang ano ba yan? Ma-offend kung ano pa man sa ibang mga animal lovers. Okay. Yan pa din mga dagdag na informasyon. Jomar Bian, DCTV. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas. O ito, salamat kay Sir Santi Chiope Aranya, kay Professor Chiope Aranya. Sabi di, good afternoon, Papa P. For properly guide for discussion, the qualification standard for probation administrator possess the Philippines is Local Government Code and relevant Civil Service Commission and Department of Interior Local Government Rules. Summary of General Qualification Standards. Yan. Position title, Provincial Ad, Salary Grade 26. Ayun. May vary slightly depending on the province's classification. Appointing authority, the governor. Nature of appointment, primarily coterminous with appointing authority. Minimum qualification based on CSC and DILG guidelines. Qualification element requirement, education, Ito yung digdi sa bachelor's degree, preferably with relevant master's degree, experience at least 5 years in management or administrative position, training 120 hours of diba? Ito bukas kwanta ini tukaron ta ini. Salamat Sir Santiano. Medyo patapos alas 5 na Sige, yung legal basis sa this magayon ining input na itinao mo tabi Sir Santi Chiope Aranya, professor yan sa agat mantiniron ta iyan diskutiron ta iyan tanganing makwanta. So sangguni ang palalawigan, we presume na they are knowledgeable makaining mga requirements na ini basic and itong mga ipigmamando po kan local government code and maging kang serbisyo sibil and other suppletory laws. We presume may mga abogados diyan
and mga haloy na inyan sangguni ang palalawigan na araraman ninda tabi ini. Ayan, sige, salamat Sir Santi. Baka nakamonitor ka Sir Santi, kind acknowledge mo kung nakaantabay ka paano ta. Ngunyan palang nag-abot, budang ngunyan ta palang nabasa. Sayang kung nakatsyempo duman sa report ni Joshua, ano? Diyan sa kwan sa ining kunyan report. O, sa aga, uy si Sir Santi, yes po, nakamonitor siya. O ito, may pinadaraman na ako na images si kunyan si Sir Roderick Mendoza kan apse mo. Yun. So mga mga traffic enforcers diyan sa Arimbay and Padang Bigaa area, i-forward ko ni sa imo tabi Jerome, pwede ni magamit kang kunyan kang sa tuyang tropa diyan sa news base mga videos Arimbay, because ini concern ini sa traffic kaya for how many weeks na yun na naman diyan sa Padang area naan. The problem is yung mga nagka-counterflow eto, salamat Manong Rick tabi sa kunyan. I-chat ko ni si Manong Rick si Sir Rick Mendoza. Thanks much yun sandali. Thanks much Mano tabi yan. Copy po. Yan. Naka-deploy ngunyan tabi sa mga traffic personnels kan apse mo kan provincial capital, yung Blue Boys, mga naka-blue yan tabi. O salamat kan sa idong pag-antabay, mahal na amang Diyos ang magbantay.